Ikinahandal kan sarong pampublikong eskwelahan sa Calabanga, Camarines Sur ang naresibing bomb threat na pigpadara sa indang Facebook page pasado alas 11 nin banggi ka nakaaging Lunes, Pebrero 19. Base sa chat, may tulo-subuot na bombang ikinaag ang nagkapirang outsider sa building kan senior high school. May saro man na ikinaag sa CR, asin sarong bomba man subuot ang ikinaag sa covered court. Ang nasambit na mensahe, tulos man na ipinaabot sa kaaraman kan otoridad asin dahilan para isuspindi ang klase kinaagahan. Sigun kay Police Staff Sergeant Arjenwell Sadja kan Calabanga MPS, tulos sindang nagkondusir nin operasyon katuwang ang iba pang opisina ngani maberipikar ang nasambit na sumbong. Nagkandak po ng interview po mo sa security guard, initial investigation, tapos nagkandak po ng search sa bilog na campus, asin sa palibot pa po, and then may man po na heading na any unusual na things or bag na winalat man lang ngaya or any devices na pwedeng possible na maging reason. And then po, saka po pagkatapos kayan, tig-review na po si CCTV. Puan po naman sa information na nakuha, ng February 19, tig-review po ito hanggang po kinaagahan ng 20. Dugang pa niya, pigtitrace naman kan personahes kan Regional Anti-Cybercrime Unit ang persona na nagpadara kan bomb threat nga niini ang mapanimbag. Managot na po dyan, ma'am. Dahil po pwedeng i-disclose kung sisay po sinagtaw ng information sa under investigation pa po hanggang ngunyan. And then, ang ginibon lang po kang station is nagkandak ng initial investigation duman sa area and take forward po sa RACO. Ito yung regional cybercrime group po. So kasi kung manood na po sa online na po kaya ito. So sa ngunyan po, ang PNP Calabanga, padagos man po ginaray sa pag-investigar po, manood po sa bagay na yun, and katabang na po dyan ang RACO. And kung sakali man po na madakop man po or may ma-identify na tao na invento sa sinabi nga ni Puntret na Eneo, mahahampang niya itong kasong violations of Presidential Decree number 1727 po, or otherwise known as false information or making any threat concerning for bombs or any harmful. Kan nakaaging Miyerkules, balik na sa normal ang klase kan mga estudyante sa nasambit na eskwelahan. Katakod kaini, mas pinaigot man kan Calabanga MPS ang sa indang police visibility urog na sa mga pigtatawong lugar. Para sa mga baretang tatak Bicol, Danica Garcia.